Ekki var ég tilbúin þegar mér var sparkað úr reiðrinu. Þér var ekkert sparkað, fóreldrar henni dóu. Það var eins konar spark. Samt öðruvísi. Eru þið að deyja? Nei, auðvitað ekki, elskan. Þið með ég alls ekki deyja. Nei, við erum ekkert að deyja. Akkur á þú segja þetta við hann, veist hvað er viðkvæmi fyrir þessu. Ég sagði ekki neitt, það varst þú. Ég? Var ég að tala að sparka úr hreiðrin? Það varst þú sem sagði að foreldra mínu hefðu dáið. Með ég alls ekki deyja. Gerðurðu það aftur? Ég endur þá bara það sem þú sagði mig. Þú sagði að ég hefði ekki verið sparkað úr hreiðrinu, heldur hefði ég staðið frammi fyrir nýjum aðstæðum þegar foreldra mínir hefðu... Já, ég er búin að heyra þetta ótal sinnum og þarf ekki að heyra það endurtekið enn einu sinni. Og þú gerir þetta viljandi. Grípur tækifærið, þú getur kennt mér um þetta að koma honum í uppná. Mamma, ertu að deyja? Nei, ég er ekki að deyja, elskan. Ég er að lifa í mörg ár í viðbót. Hvað mörg? Ég veit hann ekki nákvæmlega. 10. Örugglega. 20. Það er mjög líklegt. 30. Það er vel hugsanlegt. 40. Það er ólíklegt. 35. Segjum það, já. Máttu ekki þetta 35 á. Þá er ég aleinn. Nei, kannski verð ég lifandi. Nei, þú voru dauður. Já, allir það ekki. Allir deyja nema ég. Nei, þú deyr öðruglega líka. Deyja? Já, það deyja allir. Ég vil ekki deyja. Ertu ekki að deyja? Akkur er sagður þetta við hann? Átti ég að ljúga honum? Stundum er það betra. Hver er deyja? Æ, Guð, ekki verð aftur. Þú deyð ekki. Ertu 20 á? Nei. 30? Nei. 40? Nei. 50? Eftir 100? Nei. Það getur ekki verið. Einmitt. Við verðum öll steindauð eftir 100 ár og enginn er einu bættari. Ég verð með strepist núna. Ég vil ekki deyja. Ertu ekki að deyja? Ég vil lifa. Til þess að lifa. Ég vil bara lifa. Auðvitað viltu lifa. Og allir vilja lifa. Og hér erum við sprennlífandi, kát og ánægð eins og lævirkjar á grein. Eins og syngjandi lævirkjar á grein. Tví, tví. Tví, tví. Tví, tví. Tví, tví. Tví, tví. Tví, tví. Þegar væri ég söng, var ég syngi ég ljóð. Sólin af vorið og land mitt og þjóð. Sólin af vorið og land mitt og þjóð. Kannski ekki bóstaflega svona syngjandi en... En mömmu ég kæfi mín ljúfustu ljóð. Leiði mig verndar og er mér svo góð. Leiði mig verndar og er mér svo Þakka þér fyrir, þetta var fallegt. Þetta var virkilega fallegt. Já, ég hef nú heyrt það betra.